Horas madihita sa luhutna. Di hamu akadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus. Adoraksota para di hata nitu hatta, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madi hamu doho dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus tuhatai. Amen. Hata nitu hata nagabi jamita di partangiangata imana tersurat di Matius bidu 24 mamukasian ayat 45 rodi ayat 50 sada. Laus turpukodo nagabi epistel tu minggu pawaluho dung Trinitatis tanggal 7 Agustus 2022. Hujaha madihita songonoma didok hata nitu hata. Asa di dia do naposo haposan jalan marroha na pinabakit ni idukna mangalehon akan naposona mga di tikina. Martua ma naposoi na mangulahos songoni didapot idukna di haroronay. Si tutulo na hudokon tuhamu pabakiton na do ibana mangaramoti sa luhukna na di ibana. Alai ia najahat naposoi dohonon nama di bagasan rohana liling dope asaro iduki. Gabe tole maibana mangalicingi aka dongan nanaposo mga minum do anggo ibana mga kupi aka si parmabuk. Dungiro ma iduk naposo odeng di ari naso panagaman na jala di sadihari naso pamotuan na. Jadi agoon na may bana laos lehonon na ma tuibana tohat ni aka pangasi di sima masa anggu-hangguk doho na patungoripon. Ima hata nitu hata. Di hamuak kadongan saha porsiaon di julu ni turpukon nunga dilubaho Jesus na Roma ajal ni hasyanganon. Jadi molo tajaha secara keseluruhan memang di bidu 24 hiraido na tinaringotan na. Cepat atau lambat akhir zaman pasti datang. Budi penot tajahai di Markus 10 tulu ayat 24 rodi ayat 27, Lukas 20 sada ayat 30 tulu tu ayat 36, manang di 2 Petrus tulu ayat 5 rodi 10 memastikan bahwa akhir zaman itu pasti datang, cepat atau lambat. Soal adiga ni masa, tangadong nau botosa, ia soholan ame. Ido asama cetakas dido di ayat 36 adorak soturpu jamitaon, alayang guarina doho sadiharina, tangadong nau botosa, nang suru-suruan na di banua gijang, nang anahi dah holan amai ima didok di ayat 36. Jala di patorang do pedisi akatad-tad dan nagabe patujulu ni namasai isarani bencana besar, bencana alam, parporangon, penganiayaan tua kasih hutun Kristusi dohot munculnya aka anti Kristus. Alai nang pemasai sudi tangi dope anggo ujungna. Bui tajah di ayat onom di widu 24. Pabibion na dope didok permulaan penderitaan menjelang akhir zaman. Ima didok di ayat walu. Oleh karena itu, tugas kita bukan mencari tahu dan menghitung-hitung kapan akhir zaman itu terjadi. Songon aka napi natupan yaka dongan diakarina salpu. Tugas ta dak songon suku-suku niak kasisiani adiga masai. Jala dia matada ni haroroni Tuhani dohot ajal ni hasyanganon. Dangi tugas ta. Tugas ta ima para dihudirita managam haroroni Tuhani dohot ajal ni hasyanganon. Alani sikap ta do na diigil ditrupukon. Bagaimana kita bersikap tentang akhir zaman itu.
Unang atong songon akan na debate. Gabi lalap holan na mamereng tiki, bahkan sape adong na barani rupani manutuhon adiga masai. Hape nakinunga takas didok, haru anahi masuna Jesus isa diri, tang diboto sa di harina. Ia soholan amay. Taingo do na beruon na marguar si mangapin si buaya, na madok kiamat, ima di tanggal sia bula sia, tau sia puluh sia, pukul sia. Heboh jol masa tiki ih. Sapi arong rupani na maninggal hon akaulaon na, maninggal hon sikolana, maninggal hon keluargana. Hapi ahamana masa. Satu sadarion suadok terjadi maningaha. Bahkan nama dohi gabe di penjara hodo muse. Akasi songonom managabe mangaliluhon akan aporsiai idua sadidok Jesus Roma aka antikristus akan menulu guarna na pasama-samakon. Idua sadidok Jesus asamar manat tita dia ka ajaran na soal kitabiah. Lapatan na suadok tersurat di Bibeli. Anggona tersurat di Bibeli ima ala yang go harina doho sadi harina danga dong nau botosa. Hama kadongan saha porsiaon merdumutusima pinomat adong madua sikapta menagam haroroni Tuhani dohot ajal ni hasyanganon. Na perjulu macai takas dui didok dungo berjaga-jaga. Berjaga-jagalah sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhanmu datang. Dungo mahamu aidang diboto hamu ari haroroni Tuhanmu na. Molo didok dungo tang bui lengah, tang bui terpudum. Jadi dos may songon sahalak penjaga ikos say toktong dui bana dungo. Molo lau hita rupani tu komplek manang tu markas ni tentara, saya dong do di pintu gerbangi setiap saat penjaga. Jedang bui nasida lengah dang rupani ala masa porang, masa aka hajahato doa takana asing, lalu mereka berjaga-jaga. Nda. Bakat tiki suadok pe masalah, tiki aman-aman, tetap ada penjaga di sana. Jadi songonido nak kita. Dipertudus do haroroni Tuhani songon hama masa ni ayat na sumar di masa ni Sinoak. Ay nga dong maboto isa di hari. Alay nga dilubah hokyan na Roma ayat na sumar. Jadi hola Sinoak do na pauli parauna. Jala di paluak halak do ibana sa tiki ay di pauli bana paraunai diduluk muse. Didok halak do ibana mungkin naritik na luahon. Alay sa diulay bana terus ulaw nai. Sahatu tikina Roma ay na sumari. Ise mana mago, ise mana malua. Akhirna na madok na kiningan na luahos Sinoak, ido na binasa, ido na mate. Jadi dipertudus do haroroni Tuhani songon hama masa ni ay na sumari. Dunia kamang dohot tamuinang dipertudus do muse haroroni Tuhani dohot ajal ni hasyanganon tu haroroni panakko tu bagas ni namora. Songo panakko. Aida tu kia panakko merbuah-buah molo naing manakko ibanate. Datung jolo di miskol rupani songo nuaing perjebui asa manakko ibana di miskol jo rupani adongi daang. Justru ditiki lengah do perjebui merasa aman dangadong gangguan di sima ibana beraksi. Songoni maharoroni Tuhani dangadong na ubotosa. Holani na pasti rodo tuhatay. Adigan badak taboto. Atik bohado borngin. Atik bohado arian. Jala atik bohado manugut manang botari.
ati bohado mersugut, ati bohado haduan, ati bohado minggunaro, na pasti rodo tu hatte, soal adigan dangi urusatta. Tak soal dihitai adigar ro, na rumiko dihita ima dungo berjaga-jaga. Adiga pero tuhani anggo hita nunga siap. Molo nunga siap, badak pola biatong gelisah hati. Isarana hola murid na menyontek do na gelisah moloro guru na mengawasi. Anggo naung diparadi bana do dirina mengedupi ujian ni, tuksoro manang rope tahu guru nei tak soali di ibana. Ita ingok duna beruon mulu ujiak kita te. Jangwak kana siapi tak peduli mau diawasi atau tidak. Ala yang gua halak na so siap basai pabereng-berengod deh. Lacia maruhana rupani dangadong na mengawasi. Alay begitu topu rona mengawasi bahudu kam may banat to. Hanya pegawai yang tidak jujur yang terus bertanya-tanya, kapan bos datang? Kapan komandan datang? Ay mebir imana mau topuro hape ibana dak siap. Ima sikap tanah perjulu dungo berjaga-jaga. Tutu sikap tanah paduahon ima haposan jala meroha mahita pai mahut Tuhani. Di hata Indonesia didok setia dan bijaksana. Lapatan na toktong do mangula ulaon songon na somal sahat tuharoroni Tuhani. Dan gabi somula ulaon ia sui ala somar naro gabi ulau ma akan hajahaton. Daungat to. Ukuran setia dan bijaksana dilihat dari tanggung jawabnya terhadap tugas itu sendiri sampai selesai. Setia dan bijaksana tidak bergantung pada ada tuan atau tidak. Hama kadongan taringot tuna setia dohok na bijaksanon adong mah berita mardonga poda. Di abad pasiahon Inggris na ginonggoman ni Raja Alfred marporang madohot harajau na asing. Jadi ala hurang persiapan ni Rajai gabitalu manasida. Singkat cerita, akka pasukan ni Raja Alfredon kocar kacir masude. Dang binoto be manang natu dia marlarian. Pokok nasi lului dalam Nabi ma doho persita bunian Nabi. Suaksongoni manang Raja Alfredi terpaksa lari maibana tu hutan jala disi maibana martabuni. Dibuka ibana mapahian harajaon nai jala dipahe mapahian biasa asa unang habotuan ibana manang asa unang ditadahalak ibana. Dung manang napiga ari dung lam kondusip situasi haruar maraja Alfredon siang persita bunian nai. Di pinggir ni hutani di idebana masada gubuk-gubuk. Di pajonok ibana ma tu gubuki. Jala pajup pang maibana dohok napuna gubuki. Didok rajai ma tu napuna gubuki. Hasima rohami nang diau. Hasima rohama mang diau inaibana. Malehia ku hilala. Jaladanga dong inganakku. Mulubui paluas majuau mian di gubuk-gubuk munaon. Nina rajai ma tu inata napuna gubuk-gubuki tu keluarga na di sinoni. Dungi dia lusi inatai madohok na danamuruk. Manupak konimu di gubuk-gubuk kon. Naso di bereng matam dohami na pugus. Tangbui. Gabi bu berdohuan not dihami. Nina inatai masongon na manulak pangiduan ni Raja Alfredi. Alai memang inatai tang ditadai bana bahwai Raja Alfred. Dungi sadielik rajaima asa dipaloas ibana mian di gubuk-gubuk nai. Didor Raja Alfred on ma tu tunggabe pembantu na petaho ibana dibahen asal mabui ibana mian di gubuk-gubuki. Aha petaho ulau na di pasahat ulau na radima ibana mangulahoni. Mabigi inaton gabi sa sungon na sumuang maruhana gabi diuluy ma toy ma molubuti gabi nebana marupane kebetulan sedang memanggang roti dohamin wai jaga majo sotung mosok asalau johami satu kituladang mabuat suban ninna inatom maturaje
Baolo matutui bana majaga roti na sedang dipanggangi. Alai alamat cai lungun jala sedido pe perasaan ni rajai ala natalui na sida na marporangi gabila alak may bana dang diparrohaho beroti na dipanggang nong. Jala dak sadar ngamosok beroti dak sadia liling roma inata dohot amata na puna gubuk-gubuki dibereng maroti ngamosok. Bamuruk matok tu rajai disonggahi may bana. Alai mernidei suami ni inaton mamitor tarcol may bana ditarik matangan ni inatai didok ma nangasal muruk ko wida dangcol mana sembarangan na minuruhami ai hira Raja Alfred dui wida nina amatoma sesongon na meyakinkan inata pabua na menyamar do rajai gabe rakyat jelata alani parporangon natuari mabigi inatai mamitor soba-soba may bana tu Raja Alfred on minta maaf may bana ngamuruk-muruk tu rajai. Alai didok Raja Alfred ima daw au do na sala au do na lalai ulau na mekmet na nilihomi ulau kusubui hu ulahon ahaman yang majaga roti HPIP subui hu jaga. Jadi wajar dohoi nang muruk tu au nina rajai mamangalusi inatay mabigi inaton gabi songon napos marohana alangasanga mabirhian ibana. Hamu kadongan sahapor seaon ado na naing dohonon ni berita itu hita. Berita on naing madok tu hita betapa pentingnya tanggung jawab itu. Menjaga roti adalah pekerjaan yang sangat mudah. Namun sekalipun itu mudah, bila tidak betul-betul dijaga, diseriusi, maka perkara yang sederhana itu pun bisa gagal. Jadi ulau ni tanggung jawabi bukan masalah besar kecil. Ai halak na haposan taksual belga manang mekmet. Hidua sadidok tuhatai molo haposan halak di nautik balehonon nama gudang. Ai buah matutu lehonon na gudang mek pe subuh ditanggung jawabi. Jadi namulau-lau non bukan pertama-tama hasilnya yang perlu kita nilai, tapi tanggung jawabnya terhadap ulau ni, sikap ni ibana. Molo di pasaha tu sada-sada, di pasaha rupa ni tu sada-sada ulau nunga ikosai nagugu dohot perhatian na penuh hita tu ulau ni. Maksudnya sian nasa gugu patu pauta doho perhatiata tu ulau ni sekecil apapun itu tugas dang bui be asal-asalan dus songon upama na nidok ni Jesus ditrupukon adong do naposo haposan jalan namar roha di ulau na pinasahat ni tuan na tuibana dihabur juhodo atik pedang di si tuan nai diulah hodo atik pedang di si bos nai ayarong do na songoniate ikon nasai diawasi asaringgas kariju alai begitu dang disi komandan na olo na maholan na margame di kantor hidupin nasipata molo sidak aka komandan dibereng marupani aka pegawai kakaryawani disi bahon lutung dimuruki alai hola dipabua na ingrona ma komandan nina sesongon na sibuk masudi serius masudi tapi begitu lau komandani mula mamuse marmiami songonido persikola hola sodisi guruna mamitor hola na marmiami na mamuriti dang bi dikarijui tugasna alai begitu to puro guruna mamitor pura-pura ma marsiajar adong dona bermental songoniate taingok dona beruon adong iklan molodang salai berupa ni iklan obat mahdwe. Jadi begitu hacit siubihun ni guru nai keluar guru nai bah itorhuri nama tong muriti. Alerang di boto itor topu mamuse ro guru nai wah itor kocar kacir mah nasida muse si buat hudulan nabi.
Turpukon manugihot tuhita asa toktong taula ulau tay sopola terpengaruh adigan manang sadihari ro tuhatay. Dilehod do tuhita katanggung jawab, dilehod do tuhita kaulota, batutu asik dan sibuk mahita mangula-ulau tay. Unang asik dan sibuk menanti-nanti, so gabe mula-ulau. Dan gabe say holan na pay may mahon so diulaw-ulaw na. Jadi nang pahita sedang menunggu, alarang gabe lupa hita mangula akaulota. Alani dungo mahita, jala haposan huhut marroha mahita dingulu taon sahat tuharoro ni tuhata na padua halihon. Asa gabe aka na poso haposan jala na marroha mahita. Unang maatong na poso na jahat. Di pasu-pasu tuhata mahita. Amen, martangyang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasuhom may dihami, jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katamia kaparbui na dinggan parbui na tongki. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.